ТӀаккха тахана, вай ма-хаъара, махкахьа иштта цхьацца проблемаш яра вай муджахӀидаш иштта, цхьа «Врачи без границ» аьлла гуманитарная организация цхьа лорхӀа дайнера. ТӀаккха и вадор бахьана хӀун дара аьлча, вайн муджахӀидаш хӀотта вайн чубоьхкина накъостий бу, лазийна вуьшта а, арабаха йиш йоцуш, аьтто боцуш. Ткъа иштта гӀазкхаша шаьш иностранец хилча, иттех хуьлуьйтур вара, хӀунда аьлча иштта цхьа. Цунах Ӏехабелла, короче, вадайнера цара. ТӀаккха и гӀуллакх иштта цхьана батте совдаьлла дахделира. И гӀуллакх вай хаза низамехьа шариӀатца дедалла, шариӀатца де хаза къаста а дина. Иштта уьш харц хилар тахана, и дӀахеца везар, иштта шариӀатца тӀедиллича кхин цхьа къамел доцуш, хаза низамехь цара дӀа а хийцина, Дала мукъалахь. Цунах доккха беркат хила мегаш ду. Тахана къаьсттина хилла суна гуш долу беркат хӀун ду аьлча, иза вайна юкъахь низам чӀагӀдалар, хӀунда аьлча гӀазотта хӀораммо шен даг чуьра дӀадахьа дезаш ду. ХӀора стаг цкъа шеца тӀом бан безаш бу, дуьххьара ша цӀанвала везаш ву. Ткъа цунах хир ду аьлла ахча, бохча, цунах хийцалур ву бохург, кхидерг цара и шайн даг чохь и шайтӀан, Делан неӀалт хилар, и галдаьккхина хӀуманаш кхидерш дӀа а теттина хаза цунах. Айбелла хаза иймане бирзина низаме берзар чӀогӀа боккха толам бу. Ткъа цу хьолехь хӀинца оха а кхин общий кечдина фатва ду, стаг вадор кхечуьнца шариӀат шадерг нисдина. Оха деношкахь арахеца дезаш хӀинца Ӏабдул-Хьалимай, Абу Ӏумарай, уьш цхьа жима проверкаш еш ду цунна, тӀаккха асай, Хаттабай, оха виам, уьш куьг таӀийна арадаккха дезаш. Тахана Ӏабдул-Хьалима верховный къади, высший военный мажлис шура ву хаьржина, тӀаккха Абу Ӏумар цуьнан заместитель ву хаьржина. ТӀаккха уьш шариӀатца долу хӀуманаш, уьш, и шиъ а кхин цхьацца болу вайн Ӏелим муджахӀидаш вовшахтоьхна, коллеги шариатских судей, къаста догӀу цхьацца хӀуманаш, но бакъдерг дийцича цхьа муджахӀидаш юкъахь а, я бусалба наха юкъахь ца кхетам хилла, ца там хилла, къестийна, хӀинца хӀара стаг вадор, кхин цхьа хӀума шиъ бен хӀума дац. ХӀокху стаг вадор тӀехь ас аьлларг дина дӀахоьцуш бара уьш, но суна лаар хилла, ас сайна луург дина, аьлла уьш цхьа хӀума ца хилла, тӀаьхьенна аьлла уьш шариӀатехь къастийна, чӀогӀа дика беркат, хаза ийман беркат дӀадирзина. Мила стаг вадайча тахана вай нохчаш вадо бохург вайн чӀогӀа зе хуьлуш ду шуна. Шуна цигахь муха хета ца хаьа, суна кхузахь тхуна къаьсттина чӀогӀа зе хуьлуш хета цунах.